Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv Tub Laj Lim rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum tshooj Tshooj Cua no. Hnub no kuj yog hnub tim 2 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021. Yog ntawd hnub no kuv Tub Laj Lim los ntsib nej sawv daws nyob rau saum tshooj Tshooj Cua no, kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog ntawd hnub no kuv Tub Laj Lim los ntsib nej nyob rau saum tshooj Tshooj Cua no, kuv yuav tham txog txoj kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws India thiab txoj kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws Phab Mab coj los rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hnub no. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm paub hnub tim 30 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 no nyob ntawm teb chaws India tuaj paub hais tias tau muaj cov niam txiv pej xeem kws yog cov tib neeg ua liaj ntawd tau tuaj mus tawm tsam cov nom tswv yam coob kawg nkaus. Raws li txoj kev sib tawm tsam no mas twb muaj li ob lub hlis los txog niaj hnub nim no los tsis tau tiav. Mas raws li xov xwm twb tshaj tawm paub hais tias lub hlis tas los no kuj yog lub teb chaws India ntawd tau xab loom txoj kev muaj yeej nyob ntawm lub teb chaws India ntawd, mas kuj muaj ntau tus nom tau los mus sib koom txhawb nqa thiab los mus xab loom txog txoj kev muaj yeej nyob rau teb chaws India ntawd puv ncig los mus txog rau lub xyoo no. Mas lub sij hawm uas lawv tab tom xab loom ntawd mas kuj tau muaj cov niam txiv pej xeem uas yog cov neeg ua liaj txog li ntawm lab lab ntawm tus tib neeg tau tsoo tuaj mus nkag rau hauv lub teb chaws India ntawd, tuaj mus rau hauv lub nroog uas loj tshaj plaws nyob hauv teb chaws India ntawd, xws li yog tuam ceeb nroog New Delhi ntawd. Mas raws li xov xwm tau hais paub tias cov niam txiv pej xeem no tsis txaus siab txog txoj kev txoj cai tshiab uas cov nom tswv ntawd tau tsim muaj rau cov niam txiv pej xeem sib txeeb txog cov liaj cov teb uas ua noj ua haus nyob rau lub sij hawm tam sim no. Mas raws li xov xwm tau hais paub tias cov niam txiv pej xeem txog ntawm lab lab ntawm tus tib neeg ntawd tau tsav cov tsheb thaim lossis tsheb laij teb uas loj loj ntawd khiav taug txoj kev ntawm cov zos ntawd tuaj mus rau hauv nroog, mas muaj cov niam txiv pej xeem ntau kawg nkaus tau nce tuaj mus tsoo tej khaib tub rog, khaib tub ceev xwm yam puas ntsoog ntau kawg nkaus. Thiab raws li xov xwm tau hais paub hais tias cov niam txiv pej xeem no tau tuaj mus nkag rau hauv nroog los tuaj mus tsoo cov tsheb tub ceev xwm, cov tsheb kws kho mob, ntau ntau hom tsheb ntawd tau puas ntsoog yam ntau kawg nkaus. Thiab txoj kev sib tawm tsam zaum no ntawm cov niam txiv pej xeem thiab cov tub ceev xwm teb chaws India ntawd tau sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus nyob rau lub sij hawm zaum no. Mas raws li xov xwm tau hais paub tias cov tub ceev xwm ntawm no kuj tau siv qws los mus ntaus thiab caum cov niam txiv pej xeem ntiab tawm kom khiav hauv nroog mus. Thiab tsis tas li ntawd lawv kuj tau siv cov nplaum pa ncho kom cov tib neeg tsis pom kev, kom cov tib neeg qaug thiab tsis pom kev ntawd yuj rau cov niam txiv pej xeem. Thiab tsis tas li ntawd lawv kuj tau siv cov tshuaj txuag qhov muag ntsim qhov muag kom cov niam txiv pej xeem txhob pom kev ntawd coj los tawm tsam cov niam txiv pej xeem. Mas txoj kev sib tawm tsam zaum no ntawm lub teb chaws India no mas hnyav kawg nkaus, tau ua rau cov niam txiv pej xeem ntawd kuj tau los mus sib tawm tsam yeej tsis nyoo rov qab. Mas dhau qhov ntawd los kuj muaj ntau tus nom kuj tau los mus hais rau cov niam txiv pej xeem tias txoj kev sib tawm tsam ntawm nej txhob tuaj tsoo tej vaj tej tse tej nroog nyob hauv khaib thiab txhua tsav txhua yam nyob hauv no. Thov caw nej sawv daws tawm los mus sab ntuj nroog sab nraud, nej sawv daws los mus nyob ua pab ua pawg es los mus tawm tsam kwv txhiaj thiab ua kwv ntaub tawm tsam cov nom tswv xwb, ces lawv yeej pom lawm kom nej sawv daws tsis txhob mus tsoo tej vaj tej tse tej nroog uas lub caij uas lawv tab tom xab loom txog txoj kev muaj yeej ntawm lawv lub teb chaws India. Yog ntawd cov niam txiv pej xeem ntawd kuj tsis mloog hais, kuj muaj ntau leej ntau tus kuj tau txim uas tej ntsaj lab kab lossis tej chaw thaiv ntawm cov tub ceev xwm ntawd tsoo tawg tag kuj tau khiav los mus rau hauv nroog thiab tau los mus tsim teeb meem nyob rau hauv nroog yam hnyav kawg nkaus. Mas raws li los txog rau tam sim no los txoj kev kub ntxhov ntawm teb chaws India, qhov teeb meem uas txog ntawm cov neeg ua liaj no, cov pej xeem ua liaj ua teb no, los cov nom tswv yeej tseem tsis tau daws txog qhov teeb meem no. Mas txoj kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws India no kuj hnyav kawg nkaus. Muaj raws li xov xwm tau hais paub tias kuj tau muaj ib tug uas tau tag neej txoj sia los ntawm txoj kev sib tawm tsam, ho muaj ntau leej ntau tus kuj tau raug mob uas los ntawm txoj kev sib ntaus thiab txoj kev sib tawm tsam ntawm cov tub ceev xwm thiab cov niam txiv pej xeem. Mas tau muaj cov niam txiv pej xeem uas tau tsis mloog lus tau tsav cov tsheb thaim ntawd khiav mus rau hauv nroog thiab khiav raws tej kev, tej neeg coob coob los kuj tau khiav hla los mus tej kev yam tsis uas ntshai tsam tsoo leej twg. Mas raws xov xwm kev kub ntxhov ntawm cov niam txiv pej xeem uas teb chaws India ntawd tau tuaj mus tawm tsam cov nom tswv nyob rau zaum no, mas ua rau kev puas ntsoog ntau tsav ntau yam. Cov pej xeem no tau nce lub khaib ntawd mus rau saum uas lub tsev khaib loj loj ntawd thiab kuj tsis tas ntawd kuj tau los mus nce mus muab tus chij saud uas yoj thiab muab tshem tawm tib si. Tsis tas li ntawd los cov pej xeem ntawd kuj nce mus rau theem siab kuj tseem mus tsoo nyuag vaj nyuag tsev tsoo no thiab ua rau txoj kev puas tsuaj ntawm lub teb chaws India ntawd mas kuj kub ntxhov loj kawg nkaus nyob rau hauv tuam ceeb nroog New Delhi ntawd. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm paub hais tias tsis paub hais tias thaum twg cov nom tswv no mam li daws tej teeb meem ntawm cov niam txiv pej xeem no kom dhau mus, tiam sis niaj hnub nim no cov niam txiv pej xeem ntawd feem coob lawv kuj tawm mus nyob rau sab ntug nroog New Delhi sab nraud los mus nyob ua pab ua pawg thiab kwv thij tawm tsam thiab nqua hu kom cov nom tswv ntawd yuav tsum tau daws tej teeb meem txoj kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws India no. Qhov xov xwm txog ntawm lub teb chaws India txoj kev kub ntxhov no kuv muab coj rau peb sawv daws tau mloog xwb, kuv ho coj peb los mloog xov xwm txoj kev kub ntxhov ntawm teb chaws Phab Mab saib ho muaj li cas. Raws li xov xwm tau tshaj tawm paub nyob rau hnub tim 1 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021 no paub hais tias nag hmo ntawd kuj tau muaj cov tub ceev xwm yam coob kawg nkaus tau los mus nkag mus txhom tus nais nyuv ntawm lub teb chaws Phab Mab thiab nrog rau ntau ntau tus nom qeb siab thiab nrog rau ntau ntau tus thawj coj phav kas mws nyob rau teb chaws Phab Mab ntawd tsis pub ua hauj lwm thiab txhom cia tsis pub txav taw rau ub rau no li. Rau qhov qhov xov xwm uas lawv tau txhom rau no mas raws li xov xwm tau hais paub tias cov nom tswv ntawm teb chaws Phab Mab ntawd lawv tau khib koos txog txoj kev xaiv tsa nom lub hlis dhau los no. Mas raws li txoj kev xaiv tsa nom lub hlis dhau los no mas lawv ua tsis ncaj rau cov tub rog thiab cov nom cov tub rog ntawd lawm. Raws li txoj kev xaiv tsa nom cov tub rog nrog rau cov neeg uas los xaiv tsa nom ntawd, mas lawv kuj xaiv tau cov nom qub lossis Aung San Suu Kyi ntawd thiab nrog rau tus lav thaj mus tis qub los mus cov nom qub xwb, mas ua rau cov nom lossis cov thawj coj ntawm cov tub rog ntawd kuj tsis muaj feem kuj tau los mus nrog lawv ua nom raws li qhov uas lawv tau hais tseg ntawd. Thiaj ua rau cov nom tog tub rog ntawd tsis txaus siab mas lawv thiaj tau mus foob, mas lawv thiaj tau xa cov tub rog los yog tub ceev xwm ntawd tau nkag los mus txhom cov nom tswv Phab Mab ntawd ncua tseg tsis pub khiav tawm thiab tsis pub uas txav taw. Mas coom kuaj txog rau hnub tim 1 uas nag hmo ntawd mas lawv kuj tau qhib txoj kev sib sab laj tham txog txoj kev xaiv tsa nom dua tshiab txog ntawm lub teb chaws Phab Mab uas lub hlis tas los no lawv txoj kev xaiv tsa nom uas tsis ncaj ncees rau cov nom tub rog nyob rau teb chaws Phab Mab ntawd lawm. Mas txoj kev kub ntxhov ntawm teb chaws Phab Mab ntawd kuj ua rau ntau tus nom uas raug txhom ntawd kuj tau nqua hu cov niam txiv pej xeem kom tau sawv los mus sib tawm tsam thiab sawv los mus txhawb dej siab kom tawm tsam cov nom tswv tog tub rog ntawd kom lawv cia li tso thiab lawv cia li qhib kev rau lawv cov nom tswv ntawd mam li uas sab laj dua tshiab nyob rau hnub tim 1 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021 kws yog nag hmo ntawd. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm paub zaum no kuj tau muaj cov uas pej xeem nrog rau cov nom tswv kuj los mus rau cov hauj sam yam coob kawg nkaus tau tuaj mus tawm tsam thiab tau tuaj mus nqua hu rau cov tub rog los thawj coj lossis cov nais thaj tub rog ntawd kom muaj txoj kev sib tham dua tshiab txog ntawm txoj kev xaiv tsa dua nom nyob rau zaum no. Mas txoj kev kub ntxhov ntawm teb chaws Phab Mab no mas kuj tsis tau paub tias lawv yuav daws lawv tej teeb meem mus raws li cas thiab. Mas raws li Aung San Suu Kyi ntawm lub teb chaws ntawd kuj tau los mus nrog tus niam pog Aung San Suu Kyi ntawd sib tham, mas kuj raws li xov xwm kuj tau qhia paub tias qhov uas lawv raug txhom thiab lawv tau tseev cia zaum no mas yog vim tib qhov teeb meem ntawd xwb. Mas lawv kuj tau, tus niam pog Aung San Suu Kyi ntawd kuj tau hais paub rau hauv uas koom haum Reuters hais tias lawv mam li rov qab sib sab laj sib tham dua nyob rau hnub tim 1 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021 no txuas ntxiv mus ntxiv saib yuav ho daws li cas. Mas li no qhov xov xwm tham txog kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws Phab Mab thiab teb chaws India ntawd, hnub no kuv coj los tham qhia rau peb sawv daws tau mloog li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, yog tias ob lub teb chaws no ho muaj txoj kev daws teeb meem txog nkawm qhov teeb meem no ho mus li cas los kuv kuj mam rov qab coj los tham qhia rau peb sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv. Es kuv ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem mus siv lub sij hawm los nrog kuv mloog txog xov xwm txoj kev kub ntxhov ntawm ob lub teb chaws xws li teb chaws India thiab teb chaws Phab Mab no. Yog li ntawd hnub no kuv Tub Laj Lim tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.